siguiente esquina hay un montón, güey. Espérame. Voy a hacerle zoom, espérame. Fíjense. Hay varios parados en la esquina. ¿Dónde está el foquito? Vean. ¿Dónde está el foquito? Sí. ¿Ya lo vieron? Donde se ve la luz, un poquitito después hay como 4 güeyes allá. Pues sí, bro. Esto es de no te amigos. Pero sí hay 4 patos. Oye, pasa como un perro.